manúic góler, iín beggún faári inor mazé thaladde. Faári inor mazé dhoóñr dhoóñr thal ókkol mari mari furai der hoódde maincóre. Baade gór gór góli saiyé, gór bóle kessú fura dekér, kessú giya dekér. Baade beci se beçiyain bóle fura, át háça, baade gola háça. Assalamu alaikum. Aijja 8 tarík, 5 mac, 2024. Aijja aigílam mui onorár muúntun kessú Arkanor ocántir hóbor loiyéri. Ó mor báiyain, añáráttun hár cómor mazé ocántir hóbor baade gom hóbor nái de aijja bicí din lóti ór. Añára Ruáingga ocántir címa sára ói giyói. Toóu añárár kessú Ruáinggar bútore hóraf tabbí ókkolé bicí luksán gorér añárár koumoré. Onorá añára bicí sába ende zani farir social mediar maiddóme añárár Arkanor bútore farar fottí farattú farattú Mog bagiré manúic ókkol diya forer. Tóile e manúic iín ítara ki gorédde? Añárár manúic iín Mog bagi lizaiyéri ki gorér, ó mor bazi ókkol? Onoráre mumikká thaimor mazé Mog bagir mazé manúic farattú dedde óile, héndilla onoráttu za foredde óile, nizoré nize mari nofélaiyó. Tuáñra uggúa Mogoré dhékka maille, e Mog bagi hínoré tuáñráre uggúa guli maribóu. Eén óile tuáñra sóiyi gorí cóhid ói zaibagói. Endilla gorí moronnán boóut bicí betor óibo mor báiyain. Mui ekkán onoráre buddí domodde yián. Tuáñráre, tuáñrár matáwala ókkole hók, tuáñrár bafmaye hók, ze honó báiyaindóre zodi ki héndilla Arkanor mazé zoó, tuáñra Mogollói larái gorógoi héen hoiyéri Bangladecór kemot dedde óileyó tuáñra ítarallói larái gorí mori zogói. Ar Mog Arkanor bútore zodi ki dedde óile, tuáñra Raikka loi ók, yátoba Mog loi ók, larái gorí gorí híyot mori zaiyógoi, tarár mati nozaiyó. Kiyólla yala hotá ódorma zai. Mog bagiye ze manúiccún añárár manúic ókkol lizar, iínoré de asé tará gas ókkol haça der, meçi haça der, gór ókkol bañdá der. Toi tará tákibolla, Mog bagi ókkol tákibolla, tarálla theram ókkol ek zai yót nal goille, hailla Arkanot nal gorá forer, foru Arkanot nal gorá forer, ó mor bazi ókkol, iín boddac nuaiyédde. Onorár muúntun hotá iín hoóidde, boddac nuaiyédde, añárár Ruáingga koumoré ki gorédde tará Mog bagiye lizaiyéri, larái gorábolla lizadde noó añárár koum iín. Añárár koum iín lizadde, eddin ek zaga ek zaga tará theram bañder bagi ókkol tará hín táibolla, iínoreddi ham gorár. Hoçé bát, hoçé faní. Noduñille mare. Mari mari félai híyot félai de. Ó bazi ókkol, tuáñra mehérbani gorí tuáñrar hañsé aññí azzur gorí hoóir. Mehérbani gorí tuáñra nozaiyó. Tuáñra Mog bagir héçe berkul nozaiyó, mori zaiyógoi zargáte. Héçe zonor maáni óilde tile tile mare, Banglaye hoófan maáni ocánti di di maribóu de héçe tuáñrare. Tóile mor báiyain, añáráttu héçe nozattú aró, héçe zattú aró, nizoré nize mari félonnán boóut bicí behétor mone gorí. Aññí nizoré nize maronnán háram, jahannami ham hoó. Toóu thaimor uore jahannami zali zaiyum, Mogor bedini zulumottú basi fán. Héen lage añáttun. Tuáñráttu nizoré nize mara noforer. Ó mor bazi ól, tuáñra héilla Mog bagi nito aiyé de, héla dhác dhác doñl toñl ói kessú luçí tuçí bari maille tuáñrare guli maribóu. Hé mori zolle cóhid. Boóut behétor óibo, tuáñra héçe nozaiyó. Añár torfóttu ekkán aros mure, tuáñra mehérbani gorí nozaiyó, nozaiyó, nozaiyó Mog bagir mazé. Tóile uggúa báiye hé babote ekkán kilip diyé, ar uggúa murubbiye. E kilippan aññí onoráre fúnai, forottí zaiyóre aññí oinno lain loi hotá hoiyúm. Age onorá kilippan fúni só, e manúic lizadde inor babote. Fúnile buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára ettefaki báiyaindóre salam añár torfóttu. Onorá báiyainde gom gorí hóbor loicó. Onorá báiyainde hóbor gom gorí loicó. Ziín niki Fukkulor, Busidongor Fukkor sáre, Busidongor Fukkottú far asé de íbar mazé loi zai. Ki buli hoó? Ziín niki maiyafuain, taiyafuain, maiyafuain, bura manúiccún farar mazé dun no ni zai héçe, zamar uzu loi zai, zara di buli hoór. Ítara zedún niki morotfuain accíl, tin sair farar morotfuain ínoré Miyór farar mazé loi zai, Mog bagiye thal maijjé hoódde. Miyór farar mazé, Busidongor Fukkor farar mazé, zedún Mog bagir bútore manúic zar, manúic góler, iín beggún fari inor mazé thaladde. Ó báiyain, gom gorí hóbor loicó tuáñra. Ére fari inor mazé dhoóñr dhoóñr thal ókkol mari mari furai der hoódde maincóre. Buzí loiso. Busidongottú hóbor loiso, báiyain házon asé din. Foran háraiyaré házon asé din, taráttu hóbor faiba tuáñra. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, mor bái, fúinno né, añára Ruáingga koum tará loi zadde, híinoré ki gorédde? Ó mari félaibo de, mari félaibo de, sáf gorí Ruáingga juan ókkol ítara kini kini lizai lizai mari félaidde. Ekdin iín bagór só, ekdin añáráre ekdin attack goríbo, añáráre ekdin maribó. Héngoi tará bicí muúmikká lizaiyóre báfi saiyóre Moge e añárar Ruáingga koum iín fúrai félaidde. Ó mor bazi ókkol, añára zetará elómdar, elómdar buli hoóit onorá sinó, híine nizor maar motor horódde besi félaibo. Híine koum besi thiañ hoilé tará imanolla buli, thiañlla buli iman hodin tarár hañsé kessú noó. Ó mor bazi ókkol, mottún fittá façi zargói. Onorá mehérbani gorí Mog bagir mazé nozaiyó, tuáñráre fúrai félaibo. Tuáñráre híin mari félaibo de, tuáñrattú cúno gele zaké foré, ek farattú 30 zon diya foré, goddé. Hér dibar cómot mazé mari félaiyó, honó zonor mari mori zagói, tuáñráre óliyo no óliyo, wallahi tilla gorí hoóidde, onoráre mari félaibo de, mari félaibo buli zadde, tuáñráre fíri aitó nodibó. Mog bagir mazé zetará zor, tuáñráre fíri aitó nodibó. Tóile tuáñra mariyóre mori zagói, hér dake mora foré, cúno goi zulum háiyóre. Dine rate miçi kura dibo, dine rate tottor gas ókkol haçi haçi hañdorore tuli dibo, baade lizai zai gari gari eri gór ókkol tará tambu ókkol bandá faibo. Híyan mazé naloi en goile Arkanor mazé lizai, Arkanor mazé bandá faibo. Tuáñráre endilla zulum hái gele mora foré, bát faní no der, mone hoile ekkán asé gori ida ida dola gori dile der, no dile no der, hín de bukko zala hái feler, ó mor bazi ókkol mori zargói manúic. Inore mari, honó ekkán mazé thalai erer. Mor bazi ókkol, tuáñra kiyólla zunú ocánti faiyóre, duk faiyóre mora foré? Nize baze homaz kom, añárattú mujahid ókkol asé de, héçe zai morogói. Noóto gile tarár loi hé duror mazé pablik loiyóre, Mog loiyóre lorai gorí, ek durot moronor guli marok goi na. Óile noóile tuáñra mori giyói, Arkanor bútore zetará asó, añár maa boin, baf báiyain, tuáñra óile noóile mora, tuáñra zinta noó. Tuáñráre ze felan goijjé, tuáñráre edora sáf fúrai félaibo. Tuáñra zinta tái no faribá. Hottún foijjonto faribá, engol tuáñrattú borosa ekkán gori asé, zetókkon foijjonto tuáñra tarár loi lorai goijjó, héen goille tuáñra ze mori ze basi táke, te azadir sáte basi tái faribá. Ó mor bazi ókkol, beci azur gorí tuáñrar hañsé giya gorí homor bazi ól, tuáñra eén no goijjó. Mog bagimma tuáñrare, tara tuáñra dhaidhor ókkole de deri no zaiyó. Mori zogói e durot, e duror mazé tuáñra mari mari mori zogói. Tuáñra basibolla giyan no goijjó, héçe tuáñrare mari félaibo de, aijja 10 zon, hailla 30 zon, foóru eto zon, lizai zai mari félaibo. Tuáñrare fúrai félaibo. Eén óile tuáñrattú zodi ke nizor iman basa forer héen goille, tuáñra ekzon mari, tuáñra ekzon mori zogói, 10 zon mari, ekzon mori zogói, bout beci betor. Eén óile onoráre ei Mog bagir mazé manúic lizadde iínor babote añí onoráre buzái faijjí buli acá gorír. Baade ya hoiyúm de mor báiyain, Butidongor mazé, Butidong distrik zenan asé, yiánor mazé añárar maa boin baf báiyain asé de, hon sistem loi tará héçe asé, ki hostor mazé asé, ki dukkór mazé asé. Tóile taráre Moge hondilla sifot gorí raikké, e hotágan onorá montún tulí dóriyum. Añáráre héçe, añáráre uggúa báiye ekkán hodún kilip diyé, héçer babote kessú information zanaiyé. Butidongor mazé hon hálot soledde yían. Aññí onoráre kilipún fúnaiyum. Kilipún fúnaile buzí faribá de, añárar maa boinain Arkanor bútore hoddúr cánti asé de, hoddúr ocánti asé de. Sokú faní aiyé de, endilla gorí hoiyé, sokú faní aibó hás gorí. Aññí onoráre kilipún cúru gorí, onorá kilipún fúni só, Butidong townor, Butidong mazé hondilla gorí diyan só onorá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Maicáb, keén asó? Bála asó né? Ehón dase añárar Butidongor mazé honó hotábatta intú uçíye no aiyér né. Ehón aññí añár bái loiyóre kol goijjí, Mastor Mahmudul Hasan loiyóre, bái, mane, Maicáb loiyóre kol goijjí niya. Kol goijjí de, ére dase ite añáre hoódde, kuilla añárar ekkena gorí tuáñra ahal dile maf de felaiyó. Añárar honó zanor ki nai, security nai. Añárar dase aijja lossor gorí no farir, hái fiyai gorí no farir. Añára ek ottó háile tin ottó foijjonto uaicca. Añára ki bát háir, faileyó háir, no faileyó no háir. Añárar dase ehón beci, eçé ar manúic dase beca beci manúic ókkol honó hoikká dóri loi zargói, honó ki nai. Añárar farar Tamazaror mastor Abu Kalamor bái, mastor Soidur Rahman buli hoó. Mastor Abdussalam, Mastor Saidur Rahman, Mastor Abu Kalam, ítara beggún báiyain eri ítara sini fato. E Mastor Abu Kalam hoilé Lerokkor mazé asé de, íbar bái eri, cóñço bái. Íbare foijjonto dóri loi giyói aijja háilla. Baade yó uggwar ar uggwar zamai hoiyé. Ítarare foijjonto dóri loi giyói goi. Te ehón báiye hoódde mani añárattún, añáráre hoikká no hoikká hotún mari de hoódde aijja biccác, aijjó biccác nái. Háliya de asé, giya bum mariyóre Murtubis Házir nati zamai. Ki nam hoilé de, yó goríyo de asé, Tuñrokkor mazé eriya. Yó goríyo Mog bagiye goto haftat dóri loi giyói. Háliya de asé bum mariyóre, yó gor zerfua, bouri, Murtubis Házir nati. Íba yó bóle aijja mori giyói, bum foriyóre. Baade ar uggwá bum Tairokkor mazé Misrir góror muúntu foijjé buli hoór. Ar uggwá hon zagat giya asé diya, fulicor ofis asé de, giya garator fusíntu, mani Lerokkor hañsa loi eriya uggwá foijjé bóle. Toi, indasa mani Buzidongor hálot ekfora foijjonto ki nái, honó kera. Ehón tarár háifiyar lainna sailé, solafirar lainna sailé, aijja tarár mani marar, bum forar, honó kera security nái honó iye. Kintu ar hotá yó uçiyóre noiyór maicáb. Honó kera toónottú hotá yó ítara net nái toó hotá uçiyóre aái no farer. Baade goto háilla, yar age 3-4 din age, Hoiyasirir Therang ziyán asé, óiyan daste giyé hólai Mog bagiye. Loi baade eçe Ulafer furan Ukota hong eriya, Haibulla buli, Haibulla nai, Haibulla hoódde yó uggwá Mog bagire thiañ thuañ hábaiyóre Mog bagi hoórzon loiyóre, manúic hoórzon loiyóre, íbar bóle ekkana guccí asé, ítarar saite giyé. Saite giyé de eçe farar mazé uggwá manúic no deké. No saiyóre baade gór góre gúli saiyé, gór bóle kessú fura dekér, kessú giya dekér. Baade beci se beçiyain bóle fura, át háça, baade gola háça, baade mora, mani mora sira eçe hodún hoóde hísab nái, hodún honó manúic bóle no sine, ciyara tera bóle fuli fuliyóre giyói giyói goi. Te zettót mazé endilla hálot ókkol deikké íba agagura tuaitó de saádde, ó maáindor dháke hoca hoca mani beçiyain fuli tuli raid loi giyói gura gura fuain. Dhákottu bóle hodún fuain de maar bukor mazé, neçar mazé ekka ekka niyác féladde lot faiyé. Endilla endilla sóuwa bóle fua faiyé íba. Sóuwa fua ín dasse íba nize baze ehón Ulafe loi dái aiccé. Ehón bortoman íbar átor mazé sóuwa fua gura gura bacca ín asé Ulafer. Te ar duwá manúic Ulafettún Buzidong zam mariyóre aizargói Buzidongor mazé. Éçe yó Ulafer hála hañsar mazé fara eri eri hálor fusín kúle né náki fuk kúle hoilé de. Éçe yó bóle bicí dhoóñr uggwá morar tal lot faiyé. Manúic ún aiyóre Buzidongor mazé karguzari diyé. Yá ekkán ódode sóiyi hóbor bútore eriya. Endilla hálot óile Buzidong honó Allahu alam hodin aní baki táke hoói no fari. Beca beci ehón tará ferecanit fori giyé goi. Ó, cúkkurbar fán thaim diyé Buzidongoré. Cúkkurbar fán añár báiye añáre hoódde, ó kúilla añára zodi, añí zodi cúkkurbar fán zodi se tuáñr lói hotá no hoóidde óile, tuñí buzí faribá one, mani añára duniyattún Allaye añáráre loi giyé de yían buijjó na. Añárar hálot eddur foijjonto ói giyé goi ehón, añárar honó ki nái, zanor hefazot nái. Añára aijja ettún tákim hoiyóre añárattú ekkán ki nái, honó ekkán giya nái. En hoiyóre báiwa maf taf saiyóre honó surot gorí tuñí hotá gín ekkán gorí foóñsai di faro né, só honókka. Manúic únore zeéne fare éne honó dhákottún macáb ki gorí faro, endilla security diyére manúic ún sóli faille ekkán goríyére beci sóab óibo. Ji, ji, mor báiyain, onora fúni faijjó, báiwar information, ehón Buzidong townor mazé hon hálot soler mor bazi ókkol, yá báfi sógoi. Ó bazi ól, Beci ocánti cúde Butidong buli no, Butidong óite, Ratidong óite, Mongdu óite, ze honó zagar mazé Moge beci ocánti gorér. En thaimor mazé añára Ruáingga tabbi ókkol asé dé, etará aró beci ocánti gorér. Onorá kiyal gorí só. Iín kiyólla buli tará zulum gorí faredde? Ó bazi ókkol, aij foijjonto keén tuáñra ítarar manúic dór, Mogoré? Ó bazi, koum fúrai félaiyó né bazi ól. Tuáñra iyé óile ekká meherbani gorí úñciyar ói zogói. Añárar zimmadar ókkol ódde, añárar koum besódde ítarar hoiddé. Mor bazi ól, mor báiyain, tuáñra ar añárar mozulum iínoré héngorí nozalaiyó. Ó duniyai añáráttu hámaká aga fisé, dine ekzonottú ekzon zaga forer noni. Háilla binná kiyamotor baçar mazé Allaré ki hoibá de tuáñra? Tuáñrare Allaye ki goríbo fán lage? Tuáñra añárar obuzá mozulum iínoré héndilla gorí zulum goródde, héndilla gorí besi félodde Mog Bormaré. Ó bazi ól, ekkána aiccó óile nizor koumolla báfo na, koum fúrai félaiyó noni, fúrai zaibói, e koum honó Arkan no faibó. Baade yó e koum ibá unnoti yó no óibo, zetókkal foijjonto añárattún hásorot, inca, e gairot no aiyé, etún foijjonto añára manúic ói no faijjum. Acá gorí de onoráre añí kessú hotá buzái faijjí, kessú information fúnaiyí, hás gorí añárar Arkanor bútore zedún añár maa boin baf báiyain asé, mor báiyain, iínolla añárar decór baár kulugune beggúne dilottú dua goijjum. Etarar hálot sailé Bangladec muhájer kemor mazé asé de hín beci cántir mazé asé. Acá gorír buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.